Homyerung Donyi Polo, Homyerung Donyi Polo. Opat Koreng, Koreng dolung lok. Sinyingke, Sinyingke Adi Donyi, Adi ditagani, Adi ke New Year ditag. Longem hilo ke March 21 lo. Idiem dibom dung kalangka. Ani ditage, Todi Amo, aliangan takamem, rulik langkula, ikunam legape. Ani ditage mupak, Koreng gangging, didalo upak, lodum bomdung hilok helong alo, kangkilangka. Dilo dilo, ditag ditag, buluke. Ani ditagem, Koreng dolunge. Celebration em idung, delok legape, hilokem katoka, upak kangkilang be. Gidi, ditagani gidi mupak Koreng dolunge. Takam asinga balne la hilo ke longalo. March 21 longalo kangkilang mupak. Dilo dilo. Him asinga balne nam longa him bayar dilo legape. Kangkilang ka. Dokra mako. Nolu unying gidiem kangkitun ya kangkiman ya? Ai, unying gidi kangkitun kangkiman. Adi Ani ditagem kangkitun kangkiman. Edílo la Ani ditage, Adi lokke. 21 na ai. Nolu kenname? March 7. 7. Mama. Nampam, nampam ke, tunggu nye kam kam bue. Lady lete ke, nyijir ya paso bue. Nampam, nampam ke, tunggu nye kam kam bue. Lady lete ke, nyijir ya paso bue. Tenam go tepala gamkin sakbeju, tenam go tepala omkin sakbeju. Cincir ge pojo kam jubam nyalaju, tente ge dimbe kam bebam nyalaju. Namte sute rebam laju, namtu rungo rubam laju. Namte sute rebam laju, namtu rungo rubam laju. Nampam, nampam ke, konggo nye kam kam bue. Lady lete ke, nyijir ya paso bue. Ni yerdo, dai apu, ni kundo, rasa aye, ni yerdo. Nampam, nampam ke, konggo nye kam kam bue. Lady lete ke, nyijir ya paso bue. Bulu nampam nampam ke, ane abua, ati paiya, doku senam sam. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Nol ani ditak kangkitun kangkiman? Kangkitun. Edilo Adi lok ani ditak e. Hilo ke longa holai. Ename nolu Koreng dolung e. Makolo ingko dolung e. Nolu ime ani ditak kim edil local ingun ton delokke edil na polo lol idung dukito. March. Nolu bojek. Nolu polo ditak lom idung ai. Dename ngok kayana kidinge kato kahi Koreng dolung. Koreng ganggi lok takam. Koreng ganggi petomang Koreng dolung em name. Pangin block lokke Koreng hi dilo dilo e ditak ditak e bulu. March 21 longe aenam. Bulu ani ditak pem idung. Bulu hilo ke lokke todi amuem ani longem kirop dung. Ngoluk Adi agom, Adi yeta loge. Dename nulu mole mole lok duna Itanagar, Pasighat, Delhi, Bombay, Abu Dhabi lo dudo kom Adi kom misene, misina takamem ngolu kumdung. Kumdurung dolung kiding ai. Hilo ke longa lokke ani longem hilo longkon lonyi longum lopi em lula ngolu kiangko next generation. Sisang gisa na mimum yamengem kom lubilang kam ngo ai. Him message sim ngolu pass duna na. Dename nulu ngolu takam kayang kaya ngok channel lo kana kiding e. Nul Adi kom misine hilo ke longa lokke kirop laju kai. Hilo ke ingun nambang. Hime ilen na lulen na irongem bojeko ikai. Ename engo takar. Takame hidum nuinge hime takame ken kai Adi. Adi loge New Year longe hilo ke hi. Ename hupak lokke. Ingkona payi petangko mannen dangku, mannen dakkom. Huir pa ir pakom pagbo mandakkom delokke ne hine yang eningkona ko. Nelu nengan nengan len dakkom de, todi amue, hilo ke lokke takame, ani ditak pe milang kam ngo, mole mole lok Adi duna takamem, ngo takamem lukan bidung him message him ainga gompe, dename takame, kajo, kinam ramnam kama, ido, mole mole lok duna takamem ko ngulu, kumlik dung ai, dename, kayana kiring nulu irga rupe him kabilangka, nulu delokke kapala nokom nok aike param lokom luson luson sibilangka, derung ai, dename ngulu, Deke ngo tatok jerang, delokke ngok channel lo kapela, Adi agom peludun nulu, Adi agom de. Ngoluk Adi agom em kom promotion ipela gitu, promote pela gitu. America agom em ngulu tadung ai. Australia agom em kom taddu dai. China kem kom taddu da. Dai em ngoluk Adi agom em Siang district peto ngolu lula mejumma dai. Itu ni man. Itu. Dai em lo. Channel em kabilangka, subscribe langka. Delokke ngulu tu Adi agomem luji dung ai. Delokke noge migom mite. Nolu deddina hidum nolu koje janggo ute poro doi ngango ila yedung kom. Nok au Adi agom luken madu. Demma di ngulu ibom hidun. Ngulu dolu duna petom Adi agom lupa lagi dom kadun kemang. Kemang, kemang. Ayi migom mite yena lok au ome au kom Adi agom luji pela lagi dum. Dename, demmo ko ngok message le pass dun. Dename takame, miji hilajuka nguluk Adi agom him kom, taleng kup olo amien tan molajuka. Delokke nguluk Adi galup kampona, Adi gaseng kampona i. Dename nguluk Adi lemum kom duyar molajukam dena. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Hey, gumen join abu tabit goi kom Bomyerung Donyi Polo luji din luji man. Wah, takam gom na ai. Dena gidi lo agam ko kadurung kadu. Ini sinying ke ngulu gidi holok agam botte ane tabit goi ke. Bomyerung Donyi Polo luji nam dem ngulu. Airu pe kalik langka. Ai. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Nul ase dun ase man. Ase dun. Ani ditak lo ase dun ase man. Ase dun. Ani longem ase dun ase man. Ase dun. Adi no New Year kangkitun kangkiman. Kangkitun. Edil lo ye idun. 21 March. Hilo ke longal idung ai. Hilo ke longal idung. Dename him message him youth party em youth Koreng youth message him bilik dung. Ngok channel lo tatok jerang ke channel lo dename. Kajo hilo ke lokke ani ditak em kingun nangka. No school lo yedung kom hilo ke lokke March 21 lokke. Kensi langka. Kensi langka. Takam Adi ya, ani ditak em hilo ke longalo manai do. Dena. Koreng gangging petom, Koreng dolu petom lo mangai. Engo takar delokke Donyi Polo yelam kebang Central Gangging Pasighat lokom manidung. Mole mole Adi dunter lo hilo ke longan lo manidung ai. Dename. Leko kuda ludung ngo kong aga kidung agi ke agomem mepang mapa ai. Lunom silangka. No ainga mol yedokom Adi agomem pala madu. School lo English Hindi em tulula du tu. Dena ma airu do nolu message pass bina kidingem. Donyi asire la yir bilangka polo ago de toro bilangka nolum. Upa ke din kodi kampo din dem kampo ya do mingmem kom borta gya do. Pe bilangka Donyi Polo mo pung do ai. Donyi Polo. Bom yarun Donyi Polo. Bom yarun Donyi Polo. Bom yarun Donyi Polo.